Niscom, tá mé daithí ar mo aige féintáil agus beidir sin a méid, so feicimid an féilm na scinne sin astriú trasna go Canbhás baile feicáil. Fáilte seaí Canbhás Uí Chiaraidh an teachtaín seo tá an spéirmhan Síomha Ní Ruairc i mo chuideachta. Bhí na bans ógin seo thugad na bhuac fonsí ach éis leis ina thoma inis ar Spotify agus ar Apple Podcast. Gan dóit is riad telefíse í Síomha. Chur mé ceis ar hí faoin cúis a chur sí tús leis na slíomha hanua seo. Bhfuil sé trí himpeiste in nóíire, so tháinig den ag na dagháilm agus dúirt siad tá lorthór buin iscna galar go in de chlór ar TG Cahar ceapmid go maiid thosa go máige. Agus dúirt me se ceapim se go maiid mis go máige. No, mé máige. Bhí mé no, bhí Go home and cart. Yes. Bhí mé Bhí mé sásta clúisteáil mar táí an cinál rudí an cinál rud sin lom caiim mé rá le ní duna cún cúlaach mé lis mar sin ar ólas agad míhall a ní bhíon 6 sí sa cúra, so nóair bhór mé an deis thafad mé lé mé air, so rinne mar hafid ar an real deal an nuir sin an céitforgaí an méile TG Cahar agus am lína an sin tháinig réil agus gcuil chun cín so mé an láthir ar sin faoi láir agus is brala mé. Mar bhil de chunra na Gaeilge is léir go bhfuil an teanga ionta tábhachta dí. Tágú le Gaeilge mé, tá Gaeilge ag mo bháthair is príomh de bunscoilí agus tá Gaeilge just ar an taobh sin den clán ag aithis so tágú le Gaeilge sa bháile méid, so mis is mo virtual forca just agus mo bháim gcóí leir Gaeilge. Mo iad denna sé aníireacht agus tagann sé gafatar ágain ach níl Gaeilge leirthe lífa ag a dhearthain. Dras mé ar bhunscoil an Gaeilge, máscoil an Gaeilge agus ar mé stád ar an Gaeilge ar an ollscoil i Mánuad agus Sais hit mé seach san obair lán aimseach leis an Gaeilge leis an gunra agus an sin thorna TG Cahar agus ní éan ma héal a haáil ganna. Tá dúil mór ag Síomha a gcúrsaí fashion. Yeah, so fashion gasta. Yeah. So sin, dulig sipadúir go pennies gach seachtain agus, ag clí leis beidir na trochtana is déine agus ag ceannach rudí beidir níos minicí ná gur cordú. So take am nach bhfuil sé de ach fanna gach duine, gan dulig sipadúir náisina faoi le agus nach bhfuil ruchtach go bhfuir na háisina ar fad. Ach dumsa achathir mar ar an ggéir céim éráide a bhfuil faoi láir. Agus cean an rudí is mó chuirt isteachar sin nááis an curamú agus an fuileach a héon sa mú ón ar ná 80. So tá mis hééis bheith beáin gafa leis a déine. So tá mis rinne mé cinenne actually túús gabhad is an idag gan fashion gasta ceannach go heile. So níor mé aon sipadúir an aon siopí an airí seachas is siopí cóthanachta. Sin áfór mé an ceann seo. So siopí cóthanachta a bháin agus an sin ag dearna blin seáte dagad mé an céad swap sipa oscail in Máile Clia. Yeah, glob an conra, so bhí sé sin clás agus sé just das búla le daine bhfuil sais ar aon intan lá agus a ceapan na rudí céine lasa. Ach just sin an go sé tábhta go ar fáda denmh orgcuid don timpplacht agus don dain mar níl gágamiocht gúna nua ag an gaciile seachtain, ní gaciile ócáid. Ach caiimrá bhí sé dachar actually clí leis an rud gan fashion gasta a dhéanamh agus mé ar an telefís. Oh, jeepers. Luair an Síomha a mac go hoscailte faoi tuairimí seci, maidir le grúí carpa. Grúí carpa, tá mé... Tá mé hééis feig leir fi le tamla nééis ne nar hot méach, so go bréach níl mé hééis an grúg a bhaint ó faoi ma oscail le deir óstiún blianais. Agus streidir líon go le. Just rinne mé cinenne, dúir mé céim fá go sé seoir siúlagam, le níl aon gá, ní chuann sé isteach nu amach ar an saoil mhór nuair aonanna eile a héal, céim fá go mé chur an taobh seo mú, an airgus seo mú ar an áfar gádam ceannach leis an grúig bhaint. Just rinne mé cinenne, tá mé chun trí le bhaint as seo. No, ó na rí mé an ó tá mé bhaint grúig ó gachát ar mar curb agus just bhí mé nach raibh sé crocóram nó cór go mbeoch ar an taobh nó an targad a chur mú a heile. So bhain mé trí lá agus ag an tús níor hatan sais an níor han sé lo me brathniúir ach chu mé a dahiíar. Mé sais condition do íseog nach raibh sé go das ar fanná, nach raibh an grúig an sin go das agus nach raibh sé mealtach. Ach nuair nach mé a dahiíar, dúir mé níl aon different seo, is just na rudí bhfuil mé a dahiíar an suci mór tá an suci hééis rálam. Anyway, so nuair a thosa mé amach ceap mégur duna ionach réimhlóideach fiúnam agus go raibh rud ag an ionach óhhar dhéanamh gom ach de réir mar haon an téimeráig tá mé hééis suirt fiar nach rud óhhar seo tá rudí a bhníos mó thuintir dé agus níl mé ag ggéirí an tá gapa go cóir go gach duine an grúig go as ach bháil an beidir just daoine a chur ar comport
gur bhfuil an féidirach sin gur féad le an gur ás gur féad le a bhaint like is cumlam ní mé rá nar cuaird bhná aanamh ach ní cuairgamíoch an bhrú beidir bhná nu ar aon duine dhéanamh. Agus in ceist is táhachtaí Síomha Aberlum de méthe trécha leat haon ar Ilan cinsáis rudaí ach leach go leat. Okay, well ní hogan razor lom dar nói. Má bhúcail an féile má bhúcail hort lom. Is féidir carcar. Agus leabhar crossocail. Is bralam crossocail. Oh my god. Cinnís turtnis? No. Tá tree. Yeah, I know tá Botox go húnta. Cinnís tart? Fishacht. Tá gur mágad. Yeah, tá taucí mór. Rowan Burt. Más tú? Yeah. Curry méid faoi aglah who ar an Late 8 Show nar Tommy. Okay.